Lihat aktingku, aku udah kirim. Nah guys, ini surprise. Tuh kan lu jadi batuk. Lu yang nyuruh gue potong duluan. Dilaksan Allah. Enggak tau yang lu duluan yang potong. Ya. Ini waktu dia mabok, terus kirim voice note ke gue, terus curhat. Karena lu duluan yang nyuruh gue potong. Padahal lu sendiri yang suruh potong. Lu yang nyuruh gue potong. Ini satu suara dulu ya guys, nanti malam baru satu suara dan coming soon besoknya. Aku di Brosis dibayar 8 juta. Itu dari Lala, visit. Terus ngambil baju sepuasnya. Tuh, katanya 60 juta 10 menit. Oh itu 8 juta.